Nyob zoo na, hnub no xa khoom mus tsev lawm na. Ua teb tas lawm ces xa khoom pais tsev los xa ib fij pais es mam rov qab tuaj ces tuaj pab tus nyab cog tag ces wb mam li mus tsev na cov phooj ywg na. Hnub no ces thauj khoom pais tsev lawm ces tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb os. Ib chim tsaus ntuj ntshe tus txiv tsev mam rov qab tuaj txog lawm. Nyob nram teb nyob nyob kho siab tag li ne cov phooj ywg na. Thauj ntaub ziab qos thauj ib co ua ntej tsam txog hnub pais ces thauj tsis tag na. Es hnub no nej sawv daws los caum kuv thiab na, cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua na. Nyab tsis los os. Los los ntaub twb nyob saum koj tib si mas. Hnub no ces xa khoom noj tshais tag ces xa khoom pais tsev ces pais ib tav su, tav su mas ntshe thiaj txog tsev na. Txog tsev thiaj tav su mas noj su tag ces mam rov qab tuaj ces tuaj txog ces ntshe tsaus ntuj lawm na. Mus ib hnub tsaus ntuj mas thiaj tuaj txog na cov phooj ywg. Hnub no nej los caum kuv pab like pab share tiv tas rau kuv thiab na cov phooj ywg. Hnub no ces kuv ib leeg nyob, tseem tshuav xawb xawb tej nyuag qos coj los tsuav tsuav ziab rau tej nyuag no. Hnub no kuv nyob no ces kuv dai nab yas rau nram teb no, ces teb chaws no tsis muaj laj kab na, peb xov laj kab ces peb cab hlua ncig dai hnab yas li no xwb es kom nim no tsiaj paub hais tias yus cab li no lawm, cov uas lawv tso fais plev plev ces nws ntshai ces nws tsis tshua tuaj thiab, ho cov lawv tsis tau tso fais plev ces nws yeej tseem tuaj tuaj thiab na. Nws yeej kwm kiag los xwb thiab ntag na, tab sis lam es no cab li no kom ib nyuag ntim qhov muag me ntsis xwb. Hnub no ces kuv nyob nram teb no, cas nim tos hnub thiab hnub los nag tsis txawj los rau cov qos li, tsam mus tshav ntuj nkig nkuav li no xwb. Tuaj txog kuv tej qos qhuav tag, cov hauv paus mas yus cog ntev los tsis ua cas, tab sis ntshai tsam cov ntsis, tej yam ntsis ntawd ces nws ib yam nws qhuav qhuav lawm na yom, nws ua ua paj ces tsam ces tshav ntuj ntev ces nws ho qhuav lawm thiab. Txhawj txhawj kawg, niaj hnub thov thov kom ntuj los nag los ntuj tsis los li na cov phooj ywg. Hnub no ces ntsaig khoom tag lawm nqha nrig lawm na. Ntsaig khoom tag, tsev nqha nrig tshuav tej nyuag khaub ncaws hnav ua teb, tej no li no lawm xwb na. Nyob rau pem no tseem xawb cov niag qos coj los tsuav tsuav ziab rau ntawm no thiab. Hnub no zoo siab lub sij hawm nej sawv daws los caum caum kuv nyob rau hnub no na cov phooj ywg. Tuaj nyob nram teb mas nyob kho siab zim xwb, es yeej tsis tau yuav los tawm los nrog nej ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua li no cov phooj ywg na. Es zoo siab ntau lub sij hawm nej los caum caum kuv thiab os, vam thiab cia siab tias nej sawv daws caum caum kuv thiab, seb kuv caum puas cuag nej thiab na cov phooj ywg na. Ib leeg nyob nram teb no xwb mas kho siab kawg li os. Hnub no kuv tus txiv tsev mus tsev lawm tshuav kuv nyob na, ces wb tshuav cov kav qos no, wb tshuav cov kav qos no ces wb yuav tseg ib qho ib pawg no cia tsam lwm hnub yuav tau ntxiv thiab. Tsam tej qhov tej tsob uas cog cov ntsis ces tshav tshav ntuj ces tej tsob ntawd nws ho qhuav ces ho tau tuaj ntxiv. Ces ob pawg thiab, pawg tod thiab pawg loj loj no ces Tej zaum wb yuav muab muag na, kuv tus txiv tsev tuaj ces wb yuav muab cov kas qos no muag. Cov no yeej yog wb mus yuav ib txhia los xwb thiab, wb cov ces tuag tag ces tau tsawg tsawg ces ntshai ntshai lam tsis txaus ces wb thiaj mus yuav los ntxiv na. Mus yuav los ntxiv no ho wb tus ntxhais ho cog tsis tag ces ho seem ib qho ces wb ho coj los cog thiab wb ho txiav tsis tag ces wb ho cog tsis tag ces tshuav qhov no ces wb yuav rov qab muab muag seb puas tau ib nrab nqi rov qab los. Ces wb nplog los nplog yeej taij taij kawg li thiab os, nplog yeej taij taij muab ib pob no yog 10 phav li thiab tab sis mas tus vauv tsis laib ces tus vauv yuav kom cia rau nws no na. Tus vauv yuav kom cia rau nws thiab no ces wb cia seb tus vauv puas yuav, yog tus vauv tsis yuav no ces wb mam hu nplog tuaj yuav. Es wb ua teb tag lawm ces wb twb npaj nra khoom tej mus tsev tag lawm ces tshuav wb nyob tos ib ob hnub no tus tub nkawd cog nkawd cov ces pab nkawd cog tag ces mus tsev deb deb laj laj tuaj ces no tos ib ob hnub no nkawd rov qab tuaj, nkawd tuaj cog nkawd cov tod ces tsheb laij ces tej zaum tag kis nag kis tej nyaj laib cog lawm thiab ces wb yuav mus no pab nkawd cog ob hnub qos tod tso. Nag hmo ces kuv twb dai hnab yees ncig tag li no lawm na. Dai hnab yees ncig ntug teb tej no tag tib si lawm. Ces wb yuav npaj mus, tag kis wb muag cov kav qos no tag ces hnub no kuv tseem ziab cov niag qos wb xawb xawb no los tso pawg lug no thiab na. Ces wb yuav muag kav qos tag ces wb tseem yuav kom niag tub tuaj mus thauj cov taws no thiab na. Yuav thauj cov taws no thiab wb txiav tau ib co taws no. Txiav tau cov taws no ces wb tseem yuav kom lawv tuaj thauj cov taws no tsam mus txog pem tsev tsis laib taws rauv thiab. Ces xawb xawb tau ib qho taws li no na. Xawb tau cov taws no ces wb tseem yuav kom me nyuam los thauj cov taws no. Thauj cov taws no coj mus thiaj li tau rauv. Cov taws no yeej yog tseem yog taws nyoos xwb thiab. Pem tsev ces tsis muaj taws rauv li thiab ces ntshe tau mus khaws ib co niag hauv paus qos ntoo thauj coj mus rauv thiab. Ces xawb xawb tau ib nyuag qho taws li no mus txog pem tsev seb muaj chaw xawb no los mam ho mus xawb ntxiv. Tsis muaj chaw xawb no los ntshe yuav tsis pom qab mus xawb qhov twg lawm lauj. Es zoo siab ntau cov phooj ywg hnub no nej qee lub sij hawm los caum caum kuv thiab nawb. Nej sawv daws los caum caum kuv nyob rau hnub no. Ces hnub no kuv tus txiv tsev xa khoom mus tsev ces nws rov qab tsaus ntuj no ces nws rov qab tuaj na, nws rov qab tuaj. Ces ntshe wb nyob ib hnub ob hnub no pab lawv cog qos tag xwb ces wb mus tsev lawm na. Yeej tsis xav mus li os, yeej xav tos kom los nag seb cov qos puas zoo li cas thiab muaj, tsam muaj muaj nyuj tuaj ces nyuj ho tuaj kwm lauj, tuaj dawm dawm tej qos no vau lauj, deb deb ces mus txog lawm ces mus txog tsev lawm ces lab lab sawv tau kev rov qab tuaj thiab no. Deb deb no ces yeej tsis cuag li yus nyob no, yus saib rawv li no xwb na. Mus pem tsev los mus nyob xwb, ces xav nyob nram teb li no es kaj siab lug li no haus cua xwb na cov phooj ywg na. Tab sis mas nyob nyob nram teb los nyob kho siab tag li thiab os cov phooj ywg. Tam no tshav tshav kub, txij puag nram cov daim daim hnab yeem dawb vog puag nrad los ne. Ces wb cov qos wb muab cog tau peb plaub hnub no xwb tab sis cov tej qhov av mos mos ces yus lam tsij rau xwb tab sis mas nws twb hlav hlav li no na. Nws twb tej yav ntsis ces twb hlav hlav no, cov ntsis mas cog cov ntsis yeej xub hlav tshaj yav hauv paus na. Nws yeej hlav hlav li, nws twb hlav hlav ntsuab vog li no, ua kaus liab vog li no lawm thiab. Ua me nyuam kaus li no lawm thiab na. Es lam los ib kob nag me me pab thiab ces zoo siab hais tias ciaj lawm xwb. Mus tsev yog los nag rau ces mus ib ntus tuaj ces kaus liab vog lawm ces nyaj tuag tsis taus lawm na cov phooj ywg. Kuv tus txiv tsev mus ib hnub no tsam no hnub twb yuav luag poob qho, ces tuaj txog lauj. Tuaj txog mus ib hnub nkaus na cov phooj ywg. Hnub no yuav tsaus ntuj ces rov qab tuaj txog los ib hnub ob hnub no ces ntshe laib mus tsev lauj. Ces peb hnub tsom los tso tseg li no na. Zoo siab ntau sib ntsib dua cov phooj ywg.